golpea Said, sube, cruza, pisa, golpeale, sube, cruza, pisa, ya está, golpea, sube, baja, pisa, ya está, golpeale, sube, cruza, pisa, golpea, sube, cruza, pisa, espérame, golpea, sube, cruza, 1, 2, 3, ya está, golpea, sube, cruza, 1, 2, 3, golpea, sube, cruza, 1, 2, 3, golpea, sube, cruza, 1, 2, listo, golpealo, sube, cruza, ¡ay! Golpealo, Francis, pinche izquierda, ¡balones! Vuelta, ahí, gracias, Diosito, ya terminé, gracias, y se mueve, y grita más, balón, listo, pisotea, brazo derecho, revienta, amores, simpatia simple, brazo izquierdo, simpatia simple, derecho, eso, tócalo, izquierda, eso, más fuerte, tócalo, derecha, eso, tócalo, izquierda, tócalo, trasera, bravo, muy bien, profe, yo podía elegir el que yo quería, ¿cierto? Sí, nuevamente, epa, amores, en mi izquierda, párense, regresamos a la derecha, son 3, 2, 1, izquierda, 3, 2, 1, derecha, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, ¡corremos! Pie derecho, sube, izquierdo, subimos, derecho, subimos, amores, lejos, subimos, pie derecho, subimos, pie izquierdo, subimos, calma, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, ¡corremos! Escala, vamos izquierda, arriba, vamos derecha, arriba, vamos izquierda, arriba, derecha, arriba, izquierda, arriba, derecha, bravo, eso, izquierda, aquí lo voy a cambiar un poquito, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, ¡a correr! Subimos, bravo mis amores, a correr, y subimos, vamos Seba, no pueden subir, izquierda, se durmió, los 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 5, 4, 3, derecho, un poquito más, al piso, izquierda,
de puedo hacer sentadilla, claro, sí. Es primer ejemplo, al piso. Derecha, 3, 2, 1, abajo. Eso, limpia, 3, 2, abajo. Bravo, descansa, avanza, regresa. No vienes, amores. Mira, tú sigues. No lo cambies, no lo cambies. Voy a hacer lo mismo. Cruzando, mira. Tú no. Míralo. Facilito, ¿sí o no? Lo mismo que tú estás haciendo, lo estoy haciendo así. ¿Ok? Lo vamos a hacer. ¿Sí? Listo. Un remolino. Listo. Ya está. Muy bien. Amores, despacito que te mostré. Las hacemos todas. ¿Sí? Sigue. ¿Listos? Entra, Hilda. Salimos, Hilda. Entramos, Hilda. ¡Pie izquierdo! ¡Salta! ¡Izquierda! Eso. Muy bien. Siéntate. Ahora cruza, maldita, cruza. Una vez más, Francis, regresa para entrar derecha. Eso. Amores, sentaditos. Ahora, ven adelante, piso adelante. Los dos bajan, los dos. Sube y baja. Listo, mira. Tropiézate. ¡Ay! Tropieza. Con elegancia. Como cuando la misa está con tacos. Con elegancia. Vamos. Muy bien, tranquiliza. Rota. El tronco. El trocito que queda arriba no se mueve, no lateral. Inmóvil. Tronco. Trabajando la cinturita. Eso. Vamos. Continúa. Obsesiva. Amores, ahora sí, bajamos. Baja. Tropieza. Dale más movimiento. Tropieza. Hildita. Amalia. Lourdes. Entra. Regresa. Entramos. Amores, voltea. Tu pie izquierdo. 5, 4, 3, 2, siéntense. Entramos, Olimpia, Salimos. Entramos. Amores, volteamos. Y derecho. Bueno, Marijita. Vuelve conmigo, adelante. Los dos atrás. Los dos. Tropieza. Vamos. Tropieza. Y controla mucho el abdomen. Sube. Baja. Muy bien, Nancy, sube. Baja. Amores. Entra. Regresa. Entro. Amores, volteamos. Mi pie izquierdo. Eso. Chicofas, paren. Entren. Ya está, bravo. Una vez más. Eso, carito. Voltea, pie derecho. Aquí se acabó. Amores, salimos. Camino. Ya está. Hay cosas que quieren no entrenar, todavía no están ágiles. No se preocupen. ¡Corremos! ¡Corre! Eso es. Actívense más. ¡Bravo! Amores, Hilita, cálmate. Eso. Muy bien. 4 veces más. ¿Qué voy a hacer? Nancy, vamos a golpear derecha e izquierda. Derecha, pégale fuerte. Izquierda. Derecha. Izquierda. Arriba, rápido y fuerte. Golpea. Amores, adelante. Karate. Boxear.
boxea, abajo también, en su cara y en su estómago. Ahora, escápate, ¿le pegaste? Escápate, más rápido, Ros, más rápido. ¿Le has pegado? Escapas, ¿listo? Facilita lo que voy a hacer, pero súper cansado, ¿sí? Primer ejemplo, tócalo, frena, tócalo. Segundo ejemplo, mira hasta abajo, eso, tócalo hasta abajo, muy bien carito, hasta abajo, rodea, camina, suave, pero sí, ¿cómo era? Mira, toco, 3 veces, ¿sí? 3 veces, ¿listos? Conejitas de piel, conejitas, tu oreja, tu rabito, tu oreja, tu rabito, tus orejas y tu rabito. Eso es, esa foto no sale, ¿eh? Les veo. Vamos, Silvia. Amores. Arriba. Karate, señor, karate. Izquierda primero, mi amor, izquierda. Reviéntalo ya. Vamos. No es muy fácil para mí. Sube. Lo más rápido que puedas. Pero si yo prefiero en el piso. No hay problema, más rápido. Acuérdate que son 3. ¿Sí? ¿Listos? Prepárate. Son 3, 2, 1. Y dice 3, 2, 1. Son 3, 2, 1. Otra vez, vamos a ver, 3, 2, 1. ¡Vaya! Está. ¡Vamos! Eso, amores. Impónganle su ritmo a ese baile. Tu estilo, pollo, tu estilo. Vamos. Eso, vamos, Marujita, vamos ahí. Vamos. Eso, baila. ¡Epa! Muy bien. Amores, esta parte es mucho más fácil de entender. Es menos coreográfica. ¿Ok? Sí, señor. Amores, sepárenlos. Tu tronco. No se mueve, no. Eso no. Y móvil. Tu tronco. ¿Listos? Bailen otra vez, báilalo. Ahora se viene trabajo de coordinación, ¿sí? Le pongo de espaldas para que lo veas, ¿ok? Derecha primero, izquierda, ahora baja y ahora sube. Derecha primero, izquierda, ahora bajo y ahora subo. Un poquito más rápido. Derecha, izquierda, baja. Derecha, izquierda, baja. Derecha, izquierda, baja. Derecha, izquierda. ¡Chicas! ¡Acelérenlo! ¡Vamos, Amelita! ¡Vamos! ¡Amores! ¡Báilenlo! Eso. Profe. El cambio de profe. Eso. ¡Corremos! ¡Corran! ¡Lejos! ¡Para! Eso. Regresa. ¡Arriba! ¡Tronco! Muy bien, ¡bravo! ¡Hombritos! Izquierda. Eso, amores. 8 patadas. 8, 7, 6. ¡Vamos, Rocío! ¡Vamos! Ahora sí, cálmate. ¡Bravo! Muy bien, amores. Traten de llevarse a su límite, ¿ok? ¡Te lo enseño! Izquierda, derecha, abajo y arriba. Izquierda, derecha, abajo y arriba. Dice, izquierda, derecha,
abajo, izquierda, derecha, abajo, izquierda, derecha, abajo, izquierda, derecha, abajo, rápido, rápido, rápido. Eso, amores, vamos a subir. Profe, no me sale, no importa, intenta. ¿Listos? ¡Subimos! Bajamos, subimos, bajamos, subimos, bajamos, subimos. Rosario, Rosario, corremos. Ganadores, regresa. ¡Tilda! ¡Patea! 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 Vamos. Cuatro más. Atención, Franci. Rosy. Franci, corremos. ¡Corremos! Abajo. Toca. ¡Regresa! Abajo. Arriba. Calma. ¡Bravo! Nuevamente lo has hecho. ¿Ok? Izquierda, vamos a revirita. ¿Listos? Reviéntalo. ¡Ja! ¡Ja! ¡Fuerte! Unita más, Guille. Adelante, Guille. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Con fuerza. Tienes miedo, tienes que dar miedo. ¡Ja! Tienes que dar miedo. ¡Ja! Así no da miedo. Así no da miedo, fuerte. Saca pecho. Eso es. Toco. Rodilla, patada. Toco. Rodilla. Písalo. Pie derecho. Vamos, ahí nomás. Vamos, Marjita, vamos, chicas. Vamos. Eso. Vamos. Y la Amalia está en cámara, ¿eh? Vamos, sigue marchando. Guille. Vamos, Guille. Muy bien. Facilita lo que viene, ¿eh? Amores, me sigue. Súbete, bájate. Bájate. Tócale. ¡Gira! Y ahora descansa. Súbete, bájate. ¡Gira! Y ahora descansa. Dice, sube. Cambio, más. ¡Gira! Y ahora descansa. Súbete. Cambio, toca. ¡Gira! Listo. Cámbialo. Tócalo. Súbete. Baja, sube. Baja, sube. Me quedo. Solito. Sin tu brazo. Con tu brazo. Más grande. Salud. Listo. Manobra. Izquierda. Descansa. Bravo, Guille. Vamos, muy bien. Eso, sin miedo. Ejecuta sin miedo. Carlitos, Ros, sienta tu derecha, siéntala. ¿Listo? Mira. Y atrás de ti. Adelante, doble. Y atrás de ti. Y adelante, doble. Y atrás de ti. Adelante, doble. Profe, ¿qué tiene que pasar? Tiene que doler la pierna que está encima. La derecha. ¿Dónde me meten? Aquí. Vamos. Entrena, profe. Ya no quiero hacer mal, porque me está volviendo mal. El dolor es positivo. ¡Que duela más! ¡Vamos, Guille! ¡Bravo, Hilda! ¡Unita más, Hilda! Tu izquierda, Guille. Tu izquierda. ¡Bravo! Eso, ahí nomás. Marchen con la izquierda encima de su step. Ahí nomás, muy bien, Francis. Bravo, Rosy. Listo, ¿cómo era? Me sigo, bajo, toco y salto. ¿Ok? Vamos, Silvita. Vamos. Amores, ¿cómo era? Primero me sigo, ¿ok? Sube. Caigo, toco, ¡gira!
Ahora sí, cálmate, cálmate. Súbete, bájate, tócalo. ¡Gira! Y ahora tu cadera, tu cadera. Súbete, bájate, tócalo. ¡Gira! Súbete. Cadera. Súbete. Baja, toca. ¡Gira! ¡Gira, fácil! ¿Listos? Arriba, primero, arriba. Arriba. Toco, arriba. Toco, arriba. Toco, arriba. Toca, arriba. Eso es. Invita. Eso, ¡ira! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Vamos! Más sentaditos, más sentaditos. Más sentaditos, que valga la pena el esfuerzo. ¡Cálmate! Tu derecha. Eso. Cálmate, cálmate. Muy bien. Muy bien. Descansando. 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 Ahora siéntalo, siéntalo. Doble. Doble. Atrás. Doble. Atrás. Eso es. Doble. Doble. Profe, ¿lo puedo hacer en tu piso? Sin la elevación no hay problema. Pero la elevación te da un trabajo extra. ¿Sí, mi amor? Yo hablo y ustedes hacen. Yo hablo y ustedes hacen. Solo descansas cuando te lo pido. ¡Vamos! Que tu cuerpo ya no puedes, obviamente. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Vamos, Marujita! Sí, vamos, Rosa. Amor, ¿este no? ¿Este no? Sí. Vamos. Eso. Vamos. ¡Vamos! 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 ¿Ustedes? ¡Derecho! ¡Marcha! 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 ¡Bravo, bravo, bravo, bravo! Muy bien. Muy bien. Amores mías, escucha la música. Eso, vamos. Vamos, arriba, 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 arriba. Eso es. Se nota cuando están cansadas. Salgan de eso, salgan de eso. Besito. 4, 3, 2, 1. 4, ya. 4, 3, 2, cadenas. 4, 4, 3, 2, mira, mira. ¡Ay! 4, 3, 2, 1. ¡Búscalas! ¿Salir? ¡Sáltalo! 4, 3, 2, 1. 4, 4, 3, 2, 1. Nancy, súbele. Ahora sube, sube. ¡Ay, papi! ¡Ay, papi! ¿Cómo le dices a tu papi cuando quieres plata? ¿Cómo le dices? ¿Cómo le dices? ¡Ay, papi! ¡Pide plata! ¡Pide plata! Así te pides, no hay que ganar, ¿eh? 4, 3, ¡fuerza! Vamos, vamos. Izquierda. Lejos. Derecha. Lejos. Izquierda. Lejos. Derecha. Amores, amores, miren, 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 miren. Regresa, regresa. 4, 4, 3, 2, caderas. 4, 4, 3, 2, 1. 4, 4, 3, 2, 1. 4. Ahora sí se viene la mano. ¿Listos? Eva, Said, salten arriba. Listo. Salten arriba. Eso. Salten arriba. ¡Uy! Vamos. ¡Ah! ¡Vamos, siguientes! ¡Vamos, siguientes! ¡Salen! ¡Vale, Martita! ¡Descansa, descansa, descansa! Las dos rodillas. Escapa, escapa, escapa. Izquierda. Escapa. Amores. ¡Más lejos! ¡Más lejos! Eso. Ross. Regresa, regresa. Písalo. Písalo. 4, 3, 2, 1. 4, 4, 3, 2, 1. 4,
Eso. Vamos, Marucita. ¡Caderas! 4. Bravo, bravo, bravo. Chicas, chicas. A la derecha. Eso. Al medio, al medio. Eso. Solo 2. Al Pati. Pati. Pídele plata. Pídele, pídele. ¡Eso! Ahora sí, entrena, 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 entrena. Izquierda. Derecha. Eso. Izquierda. ¿Se acuerdan para el último? El último, el último. Regresa, regresa. ¡Al piso! ¡Ay! ¡Ay! Toca, toca el piso, toca el piso, toca el piso. Vamos, Olimpita, eso, Olimpita, vamos, vamos. ¡Vamos! ¡Vamos! 4 pisadas. 4, 3, 2, 1. 4, 4, 3, 2, 1. 4. Eso. Vamos. 10, 4. 10, 4, 3, 2, izquierda. 4, 3, 2, derecha. 4, 3, 2, izquierda. Ahora voy a hacer un hito. ¿Sí? Derecha, derecha. Abajo, 2. Bájate. Izquierda. Atrás, 2. Bájate. Derecha. Atrás, 2. Eso. Izquierda. Atrás, 2. Eso. Chicas, lo voy a cambiar. ¿Cómo, profe? Sigue el step. Sigue el step. Mira, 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 mira. Listo. ¡Para! Izquierda. Atrás. Mira, modifica. Izquierda, patea. Atrás. Eso. Derecha. Atrás. Izquierda. Muy fácil, mira. Listo. Izquierda. Derecha. Izquierda. Derecha. Izquierda. Derecha. Eso. Izquierda. Písalo ya. Vamos, vamos. Vamos. Haciendo palmas. Izquierda. ¡Quieto! Quédate conmigo. Otra vez, otra vez, otra vez. Quédate conmigo. No puedo dormir, chicos. Una, 2. Solo mis caderas. Pie derecho. Pie derecho. Izquierda. Doble. Mis caderas. Pie izquierdo. Pie izquierdo. Cambia. Derecha, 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 derecha. Vuelta. Izquierda. 1, 2. Melito, no te vayas. Te lo pido por favor. Aquí te quedo. Vámonos. De pasión. Pasión. Ese. Ahora reviéntalo, reviéntalo. 4, 3. Para que entienda. Cálmate. No te vayas. Pídele, pídele. Eso. Una vez más. Pasión, pasión. Eso. No quiero hacerte caso. Reviéntalo, reviéntalo. ¡Ah! Ahora, cálmate, cálmate, cálmate. Cálmate. ¡Mi pie derecho! Esa. ¡Mi pie izquierdo!
Tu cabello también, tu derecha. Tu izquierda. Pasito doble. Ya está. Muy bien. Eso es. De eso se trata, amores. De entrenar, sufrir entrenando y de distraerte. Pausa. Minutos. Una cerveza. No te olvidarte. Atrás. Atrás. 3 veces al hombro. 3. Y derecha. 3 veces a la derecha. Minutos. Eso. Sigue derecho. Adelante, adelante. Adelante. Sin esperanza. Sin esperanza. Eso. ¡Sí! Písalo, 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 písalo. ¡Nos vamos! Se nota que no me querés. Se nota que ya no hay amor. ¡Pátale! ¡Y yo me dedico! Se nota que no me querés. Se nota que ya no, ya no. ¡Pátale! ¡Y yo me dedico! Ahora sí. ¡Quiero que todos! ¡Vamos! ¡Fuerza, fuerza, fuerza! ¡Que suene fuerte! Eso. Muy bien. ¿Bonito más? Ahora sí. Demuéstrame tu estilo. Suave. Sacúdelo. ¿Dónde están? Eso. Suave. ¡Rápido! Suave. ¡Rápido! ¡Vuelve! Eso. Sube y baja, cuesta y canta, sube y baja. Vuelve todo al hombro, a la cadera, hasta arriba, al hombro, a la cadera. Adelante. Sacúdete más. Eso. Vuelve todo. Eso.